Tutorial de fogata para compartir con amigos. Estos son los materiales que vamos a necesitar. Arrancamos haciendo un cuadrado de 3 por 3. En las esquinas colocamos rocas y en el centro hacemos un hueco de 2 bloques de profundidad. En el medio de las 2 rocas colocamos una escalera de adoquín. En el centro colocamos una fogata. Colocamos 4 escaleras de abedul. A los costados de las escaleras colocamos una señal de roble. En las esquinas contrarias colocamos pasteles y en las restantes 2 macetas. ¡No se olviden de suscribirse!